Amak, ya. Oi amak, oi amak. Jan dipakso dek lai. Ya, satu lagi. Masih permintaan dari Ketua Pelaksana Bapak Sarul Idrus. Dan setelah itu siap-siap pulo untuk Eva Nora, ya, dari Bandung. Eva Nora, siapkan lagunyo. Dan mantan mana ni yang mau Eva Nora, Mak? Itu yang pakai baju merah. Yang pakai baju singgah. Oh iyo. Selamat datang, Bang Sidi. Deh. Selamat datang untuk dunsanak-dunsanak kito nan baru tibo. Dipersilakan langsung bergabung dalam acara Halal Bihalal Rantau Buah Gadang se-Jabodetabek. Mudah-mudahan semakin kuat tali silaturahmi kita di perantauan. Satu lagu permintaan. Oh, belum hafal. Oke, mungkin diduetkan dulu Ucu sama Alvina. Ya, setelah itu baru bersama mantan penyanyi Kamal Band. Ya, Uni Eva Nora. Oke. Duet dengan Alvina. Wah, dari tadi duet sama orang cantik-cantik mulu. Iya, jadi grogi. Oke, sebuah lagu apa, sayang? Tadi Juara Nantara, nggak mungkin duet. Rantau Daripada Jauah? Iya. Bagaimana, Uni, Uni? Sebuah lagu Rantau Daripada Jauah? Sepakat? Boleh? Oke, kita lanjut. Tukang konek-konek, mainkan. Selamat malam, selamat datang buat saudara kita, Bang Indra, sebagai simpatisan untuk acara Halal Bihalal kita di puncak pada malam ini. Selamat.